Вай элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сахьихь Муслим чохь деанчу хьадисехь: «من أشد أمتي لي حبا», сан уммат юкъахь уггаре соьга чӀогӀа безам болуш болу нах, уггаре со чӀогӀа везаш болу нах, со веза ма-веззара везаш болу нах муьлш бу хьуна аьлчи, «ناس يكونون بعدي», уьш бу-кх уьш, соьл тӀаьхьа богӀур ма бу уьш. «يود أحدهم لو رآني بأهله وماله», со гар хоржур долуш ма бу уьш, шайн охӀлунел, шайн даьхнел. Шайн охӀлун тӀехь, шайн даьхни тӀехь со гар хоржур долуш нах ма бу уьш. Шайн охӀла дӀаделла, шайн даьхнаш дӀаделла, со гар хоржур долуш нах ма бу уьш. Уьш ма бу со чӀогӀа везаш болу нах, со веза ма-веззара со везаш болу нах уьш ма бу, боху вай пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисехь аьлла-кх пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухарий Сахьихь чохь деана долу: «لا يؤمن أحدكم», шух цхьа а кхоччуш ийманехь ма вац хьуна, «حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين». Со хиллалц цунна массарел дукха везаш, ша цунна массарел дукха веззалц, цул ден-ненал а, цунна доьзалел а, массо а нахал ша цунна дукха везаш вацахь, и кхоччуш ийманехь ма вац хьуна, боху вай пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.